Genesis bung 40. Joseph-in Pharaoh mang a hrilfie. Bung 41. Chun kum hni zet hnunga chun hieng ang hi a na, Pharaoh chun mang a nei a, chun ngai ta, vadung panga hin a lo ngir a. Chun ngai ta, bawngpui pasari nal tak tak le thau tak tak hi tuia inthawk chun an hung suok a, phairuong lai hin an lo tla a. Chun ngai ta, bawng dang pasari pawr tak tak le chier tak tak hi tuia inthawk bawk chun an hnunga chun an hung suok ve a. Bawngpui danghai kuola chun vadung panga chun an lo ngir a. Chun bawngpui pawr tak tak le chier tak tak chun bawngpui nal tak tak le thau tak tak chu an fak zo el ta a. Chuongchun Pharaoh chu a ṭhang ta a, chun a hang innawk a, mang a nei nawk chun, ngai ta, bu kung khata hin vui sari lien tak tak le ṭha tak tak an hung suok a. Chun ngai ta, chu hnunga chun voi sari chi te te khawsak thliin a mut ṭawl bir birhai chu an hung suok nawk a. Chun vui chi te tehai chu vui sari lien tak tak, ṭha tak takhai chun a lem zo el ta a. Chun Pharaoh chu a ṭhang a, ngai ta, mang a lo nei zing el a. Chun a zinga zingkar chun hieng ang hi a na, a lungril a lo lunginzing ta hle el a. Chuongchun mi a tir a, Aigupta rama mitvei dawithiem po po le mi varhai po po chu a ko a. Chun Pharaoh chun a mang chu a lo hril tawl a. Nisienlakhawm Pharaoh hrilfie theitu khawm an um nawh. Chun chuong lai chun uain pe hotu tak chun Pharaoh kuomah, Vawisun hin ka suolziehai ka lo hriet suok ta. Pharaoh a siehlawhai chunga a lung a sen a, vengtu pawl hotu ina kei le bei siemtu hotu tak chu a min tangtir khan, kei le ama chu zan khata mang kan nei a, mang umzie tum ve ve a nih kan nei a. Chun chutaka chun ka kuoma vengtu pawl hotu siehlaw Hebrai mi tlangval pakhat a um a. Chun ama chu ka hril a, ama chun kan manghai chu a mi hrilfie ta a. Kan mang ang pei chun a nih a mi hrilfie pek ve chu. Chun hieng hi a na, a mi hrilfie ang tak chun a hung um ta ngei a nih. Kei chu ka sinthaw hi a min thawtir nawk a, ama chu i khai hlum ta a, a ta. Chuongchun Pharaoh chun Joseph chu an kotir ta nghal a. Chuongchun inhmaw takin ripa inthawk chun an ṭhuoi suok ta a. Chun ama chu an vaw fai a, a silfen chu a thleng a, Pharaoh kuomah a hung lut a. Chun Pharaoh chun Joseph kuomah, Mang ka nei a, a hrilfie theitu khawm an um naw a. Nangin mang hi a thu i hriet chun i hrilfie thei ti i chanchin hi mi hril ka lo hriet a, a ta. Chun Joseph chun Pharaoh chu a dawn a, Chu chu keima um a ni naw a, Pathienin Pharaoh chu thlamuongthlak takin dawn lem a tih, a ta. Chun Pharaoh chun Joseph kuomah, Ka manga chun ngai ta, vadung panga hin ka lo ngir a. Chun ngai ta, bawngpui pasari thau tak tak le nal tak tak tuia inthawk chun an hung suok a, phairuong lai hin an lo tla a. Chun bawngpui dang pasari chier tak tak le pawr tak tak le inthir tak tak, chuong ang hrima si Aigupta ram po poa khawm ka la hmu ngai naw hi an hnunga an hung suok nawk a. Chun bawngpui pawr tak tak le chier tak takhai chun bawngpui pasari thau tak tak an hung suok hmasahai chu an fak zo ta a. Chun an fak zo hnung khawm chun an fak ti an hriet chuong naw a, a tir ang bawk khan an la pawr zing a. Chuongchun ka hung ṭhang ta a. Chun ka manga bawk chun ngai ta, bu kung khata hin vui sari lien tak tak le ṭha tak tak hi a hung suok a. Chun ngai ta, chu hnunga chun vui sari, vui silsel chi te te khawsak thli mut ṭawl bir bir hi an hung suok nawk a. Chun vui chi te te chun vui sari ṭha tak tak chu a lem zo el ta hin ka hmu a. Chun mitvei dawithiemhai chu ka hril a, nisienlakhawm a mi hrilfie theitu khawm an um si naw a, tiin a hril a. Chun Joseph chun Pharaoh kuomah, Pharaoh mang hi ang khat a nih. Pathienin a thil thaw ding chu Pharaoh an hriettir a ni chu. Bawng pasari ṭha tak takhai chu kum 7 an ni a, mang chu ang khat a nih. Chun an hnunga bawng pasari pawr tak tak le chier tak tak hung suokhai chu kum 7 an nih. Bu vui sari a siruok khawsak thlimu ṭawl bir berhai le chun, chuong chu ṭâm kum sari ding a nih. Chu chu a nih Pharaoh kuoma ka hril kha. Pathienin a thil thaw ding chu Pharaoh an hriettir a ni hi. Ngai ta, Aigupta ram sung po po hin hausakna nasa tak kum sari a hung tlung ding a nih. Chu hnunga chun ṭâm kum, kum sari hung um nawk a ta, chuongchun hausakna po po kha Aigupta rama hin theinghil vawng ni tang a tih. Ṭâm chun hi ram hi fase zo a tih. Hausakna kha a zuitu ṭâm lei chun hi rama hin hre ta naw ni hai, a nasa hle ding a ni si a. Chun Pharaoh mang vawi hni an nei nawntirna che chu lei hin a nih. Thil thaw ding chu Pathienin a sukdet a, Pathien bawkin an tlungtir vak ding leiin. Chuongchun tuhin Pharaoh chun mi pakhat var tak le bengvar tak zawng suok sien la, Aigupta ram chunga hin hotua inumtir raw se. Pharaoh chun chu chu thaw sien la, chun ram chunga hin hotuhai ruot sien la, hausak kum sari sung chu Aigupta ram bu hi hmun ngaa ṭhea hmun khat pei dawl raw hai se. Chuongchun anni chun chuong kum ṭhat kum hung tlung dinga bu po po chu lawr khawmin Pharaoh hnuoia um dingin khaw tina la fak dingin bu chu sung khawm hai sien la, vawng tlat raw hai se. Chuongchun ṭâm leia ram hi a bohmang nawna dingin bu chu ṭâm kum, kum sari Aigupta rama hung tlung ding sunga ding chun hi ram ta ding hin inring lawkna ding ning a tih, a ta. Joseph Aigupta rama roreltu. Chun chu thu chu Pharaoh le a siehlawhai po po chu ṭha an ti zawng tak a na. Chun Pharaoh chun a siehlawhai kuoma, Hieng ang Pathien thlarau umna mi hi ei hmu zo ding am a nih? a ta. Chun Pharaoh bawk chun Joseph kuoma, Pathienin chuong po po chu an hriettir che leiin nangma anga bengvar le var hrim hrim hi an um nawh. Nang hi ka sunghai chunga hotua um i ta, ka khuo le tui po poa i thu thuin um an tih. Lalṭhungphaa ṭhung thua chau hin nanga nekin inlal ka tih, a ta. Chun Pharaoh bawk chun Joseph kuoma, En ta, Aigupta ram chunga po po hin hotua ka siem che, a ta. Chun Pharaoh chun a kuta inthokin a hming namna kut sebi chu a phawi a, Joseph kuta an buntir a. Puon zaiin hmia siem silfenhai a bel bawk a, a ringa rangkachakhai khadi an hlitir a. Chun a tawlailir nei pahninaa chun an chuongtir ta a, a hmaa chun, Ding ṭha ṭhun ro, tiin an khekpui a. Chuongchun Aigupta ram po po chunga chun hotua a siem ta a. Chun Pharaoh chun Joseph kuoma, Kei Pharaoh ka nih, nanga thu naw chun Aigupta ram sung po po hin tukhawmin an kut amanih, an ke amanih an inlet naw ni hai, a ta. Chun Pharaoh chun Joseph hminga chun Zephanet Pane an buk a, On khuoa thiempu Potiphar a naunu Asenath nuhmeia an neitir bawk a. Chun Joseph chu a suok a, Aigupta ram chu a fang ta. Chun Joseph chu Aigupta ram lal Pharaoh hmaa a ngir lai chun kum 30 mi a na. Chun Joseph chu Pharaoh kuoma inthok chun a suok a, Aigupta ram po po chu a fang suok a. Chun kum ṭhat kum, kum sari sung chun hnuoi chu hlawtling takin bu an suo hlak a. Chun Aigupta rama kum ṭhat kum, kum sari hnung tlung sunga bu po po chu a lawr khawm a, bu chu khaw tina chun a sung khawm ta a. Khaw tina a vela lova bu seng chu a sung khawm pei a. Chuongchun Joseph chun bu chu tam tak tuifinrieta ṭiuphit zatin a sung khawm rei rui el a, a tiem khawm chu a tawp ta hiel a, tiem seng ruol a ni ta si nawh. Chun ṭam hung tlung hma chun Joseph chun naupasal pahni a nei a, chuhai chu On khuo thiempu Potiphar a naunu Asenath chun a nei pek a nih. Chun Joseph chun a nau lutira hminga chun Manasse a sak a, Pathienin ka inrimna po po le ka pa sunghai chu a min theinghiltir ta si, a ta. Chun a nau pahnina hminga chun Ephraim a sak a, Pathienin ka rinum tuorna rama hin chi a min thlatir ta si a, a ta. Chun kum ṭhat kum, kum sari Aigupta rama hung tlung chu a hung bo ta a. Chun ṭam kum, kum sari chu Joseph hril ang takin a hung tlung ṭan ve ta a. Ram tina ṭam a hung tlung ta a, Aigupta ram sung po poa ruok chun fak ding a um a. Chun Aigupta rama mi po po chu an ṭam phing leh Pharaoh kuoma fak ding hniin an khek a. Chun Pharaoh chun Aigupta mi po po kuoma chun, Joseph kuoma fe unla, a hril taphawt cheu chu thaw ro, a ta. Chun ṭam chu hnuoi chung po poa chun a hung tla ta a. Chuongchun Josef chun a bu sungkhawmna in po po chu a hawng a, Aigupta mihai kuoma chun a zawr a. Aigupta rama chun ṭâm chu a tla nasa hle a. Chun hnuoi chung po poa ṭâm chu a tlâk nasat hle leiin ram tina mihai chu bu inchaw dingin Aigupta rama Josef kuoma an hung a. Genesis bung 42. Pur phur dinga Josef unauhai Aigupta rama an hung thu. Chun Jakobin Aigupta rama bu a um ti a lo hriet a. Chuongchun Jakob chun a naupasalhai kuoma, Iengdinga in en el am a na? a ta. Chun ama bawkin, Ngai ta u, Aigupta rama bu a um ti ka lo hriet ta. Thi lova ei hring suok theina dingin chutaka chun zu fe unla, chutaka inthawk chun zu inchaw ro khai, a ta. Chun Josef uhai 10 le Aigupta rama mi bu inchaw dinga an zu fe ta a. Chun Josef sanga Benjamin ruok chu a uhai le chun Jakob chun an fetir ve naw a, Tuoksuol zu tuok hlau rawi a tih, a ti a nih. Chuongchun Israel naupasalhai ruok chu mi fehai lai chun bu inchaw dingin an fe ve ta a, Kanaan rama khawm ṭâm a tla ve si a. Chun Josef chu Aigupta ram chunga chun hotu a na, ama chu chu rama mi po po kuoma a zawrtu a nih. Chuongchun Josef uhai chu an hung a, nuoi sikin ama chibai an bûk tawl a. Chun Josef chun a uhai chu a lo hmu a, anni chu a lo hriet hle tawl a, nisienlakhawm anni chun chi dang angin an siem a, anni chun chi dang angin an siem a, inrawm takin a biek a. Chun an kuoma, Khawlaia inthawka hung am in na? a ta. Chun anni chun, Bu inchaw dinga Kanaan rama inthawka hung kan nih, an ta. Chun Josef chun a uhai ruok chu a lo hriet a, anni ruok chun ama chu an hriet si naw a. Chun Josef chun anni chungchang thu manga a hmuhai kha a hriet suok ta a, an kuoma, Enthlatuhai in ni hi, ram ruokzie en dinga hung in ni hi ti, a ta. Chun anni chun a kuoma, Pu, ni lo ve, i siehlawhai hi bu inchaw dinga hung kan nih. Mi pakhat nau vawng kan na, mi indik tak kan nih, i siehlawhai hi enthlatuhai kan ni naw tawp el, an ta. Chun ama chun an kuoma, Ka awi nawh, ram ruokzie en dinga hung in ni hi maw? a ta. Chun anni chun, Keini i siehlawhai hi unau 12, Kanaan rama um mi pakhat nau kan nih. Chun ngai ta, kan mi tlum tak tuhin kan pa kuoma a um a, pakhat ruok chu a um ta nawh a nih, an ta. Chun Josef chun an kuoma, Enthlatuhai in nih ka ti kha, in ni ngei hi. Hieng ang hin infiena um in tih. In mi tlum tak chu hi taka hin a hung naw chun Pharaoh hringna salin hi taka inthawk hin suok naw ti niu ka ti cheu a nih. Nangnia thutak a um le a um naw infiena dingin nangni laia mi pakhat tir unla, in sangpa chu hung ṭhuoi raw se, nangni ruok chu khuopin lo um hri phawt in tih. Chuong naw chun Pharaoh hringna salin enthlatuhai in nih ka ti ngei ding cheu a nih, a ta. Chun an reng chun ni thum an tangtir tawl a. Chun a ni thum ni chun Josef chun an kuoma, Hieng ang hin thaw unla, hring in tih. Pathien ka ṭi si a, mi indik in ni chun in unau laia mi pakhat intangna ina hin khuopin um raw se, nangni ruok chu fe ta unla, in sunghai ṭam ta ding chu bu phur ro. Chun in mi tlum tak chu ka kuoma hung ṭhuoi ro, chuongchun in thu chu fie a ta, in thi naw ding a nih, a ta. Chuongchun chuong ang chun an thaw ta a. Chun anni chun, Ei sangpa chunga ei thilthaw kha ei thiem naw tak tak a ni hi. Lunginsiet dinga a mi ngen ṭawk ṭawk laia a lungril lungzingzie hre zing sia ei ngaipek nuom naw kha, chuleiin hi lunginzingna hin a mi hung nel ve a ni ta hi, an inti a. Chun Reuben chun, Naupang chunga thil suksuol naw ro ka ti naw cheu am a nih? In ngai naw a, chuleiin ngai ta u, a thisen phuba chu an lak a ni hi, tiin anni chu a dawn a. An kara ṭawng inlettu a um leiin Josef chun an thu hril chu a hriet ti an hriet naw a. Chun ama chun a nghatsan a, a va ṭap a, chun an kuoma a kir nawk a, anni chu a biek a, anni laia Simeon chu a tumin a ṭhuoi a, a mithmua chun a khup ta a. Josef unauhai Kanaan rama kir thu. Chun Josef chun an bawmhai chu bua suksip ding le an tangkahai an an ipa sie nawk seng ding le lampuia dinga fak ding pe dingin thu a pek a, chun chuong ang chun an thaw pek ta a. Chun an bu chu an sabengtunghai chu an inphurtir a, chutaka inthawk chun an suok ta a. Chun anni laia mi pakhat Rebeka chu chun a sabengtung bu pe dingin a ip chu a hang hawng phing le a tangka chu a hmu ta el a, ngai ta, ip bau bula chun a lo um ta a. Chuongchun a unauhai kuoma chun, Ka tangka kha an lo sie nawk a ni hi ti, ngai ta u, ka ipa hi a lo um zing el, a ta. Chun anni lung a kak rak a, Pathienin hieng anga a mi thaw hi iengtizie am a ni aw, tiin inthinpumin an inen tawl a. Chun Kanaan rama an pa kuom an hung tlung a, an chunga thil hung tlung po po chu an hril a. Chun chu an ram hotu chun inrawm takin mi a biek a, ram enthlatua a mi ruot a. Chun keini chun a kuoma, Mi indik tak kan nih, enthlatu kan ni naw tawp el, unau 12 kan nih, kan pa naupasalhai kan ni vawng a, pakhat chu a um ta naw a, kan mi tlum tak chu tuhin Kanaan rama kan pa kuoma a um a nih, kan ti a. Chun ram hotu chun kan kuoma, Hieng ang hin mi indik tak in ni ti hre thei ka ti, in unau pakhat ka kuoma maksan unla, in sunghai ṭam dawmna ding chun bu phur unla, fe ro. Chun in mi tlum tak chu ka kuoma hung ṭhuoi ro. Chuongchun enthlatuhai in ni naw a, mi indik tak in ni lem ti hrieng ka tih. Chuongchun in unaupa hi pe nawk ka ti cheu a, hi rama hin sumdawng tang in tih, a mi ti a nih, an ta. Chun hieng hi a na, an iphai chu an bun ruok laiin, ngai ta, an tangka fuon seng chu an ip senga chun a lo um a. Chun anni le an pa chun an tangka fuon chu an hmu chun an ṭi hle a. Chun an pa Jakob chun an kuoma, Nangni hin ka nauhai in mi inchântir a ni hi. Josef a um ta naw a, Simeon a um ta bawk naw a, Benjamin chen khawm ṭhuoi hmangin tum nawk pei a, chuong thil po po chu a mi bur a ni ta hi, a ta. Chun Reuben chun a pa kuoma, I kuoma ka hung ṭhuoi nawk naw chun ka naupasalhai hi that el de ti nih. Ama chu ka kuta mi kawltir la, i kuoma hung ṭhuoi nawk el ka tih, tiin a hril a. Chun ama chun, Ka naupa hi nangni le fe thla ve naw tawp a tih. A u a thi ta a, ama chau hi a ni ta si a. In fena lampui a dam, tuoksuol zu tuok sienla, ka lu inṭuk rak hi lungngainain thlana hin mi inliemtir ding a nih, a ta. Genesis bung 43. Josef unauhai Benjamin le Aigupta tienga an kir thu. Chun chu rama chun ṭam chu a tla nasa hle a. Chun hieng hi a na, Aigupta rama inthawk bu phur ding kha an fak zo chun an pa chun an kuoma, Fe nawk unla, bu tlawmte bek ei ta dingin zu inchaw nawk ro khai, a ta. Chuongchun Juda chun a kuoma, Ama chun, 'Insangpa in kuoma a hung ṭhang ve naw chun ka hmel hmu naw ti niu,' tiin a mi tiem tlat a nih. Kan sangpa hi keini le i tir chun bu chu inchawpek kan ti che, i tir naw ruok chun zu fe naw unga, ning unga. Ama chun kan kuoma, 'Insangpa in kuoma a hung ṭhang ve naw chun ka hmel hmu naw ti niu,' a ti tlat si a, tiin a hril a. Chun Israel chun, Ieng dinga sang dang in la nei thu dam in hril kher a, ka ta dinga thil ṭha naw tak thaw am in ni leh, a ta. Chun anni chun ama chun, In pa chu a la dam am, unau dang in la nei am, tiin kan chanchin le ei laibunghai chanchin a mi indawn tlat si a. Chuongchun chuong thu a mi indawn ang pei chun kan hril a nih. Insangpa chu hung ṭhuoi thla ro tieng a tih ti tuin am hre kher ei ti leh, an ta. Chun Juda chun a pa Israel kuoma, Naupang chu ka kuoma infetir rawh. Chuongchun tho kan ta, fe el kan tih. Keini le nangni le ei nauhai le ei tehai hi thi lova an um theina dingin a chungchang thua hin keiin a mawphur ka tih. Keia inthawk ngeiin ama chu phut rawh. Ama chu i kuoma hin ka hung ṭhuoi nawk naw a, i hmaa hin kan ngirtir nawk naw chun a maw chu kumkhuoin phur de ning a. Vui cha naw inla, chu tuhin chu a vawi hnina khawm hung tlung nawk ta ngei kan tih, a ta. Chun an pa Israel chun an kuoma, Chuong ang a ni si chun hieng ang hin thaw ro. In bawmahai khan hi rama thil ṭha ṭhenkhat thinghnai damdawi dam, khuoizu dam, iengkhat riminhnik dam, mura dam, makhak dam, almond thei dam, tlawmte sengin ama ta ding chun lawmman dingin chawi thla ro. Chun tangka a let hnin chawi unla, in ip bau bula tangka a pek kirhai cheu khawm kha chawi kir nawk ro, a thaw pal a ni rawi maw. In sangpa khawm chu ṭhuoi unla, tho unla, ama kuoma chun fe nawk ro. Chuongchun in sangpa pakhat le Benjamin hi an suo pekna ding cheuvin Pathien iengkimthawthei chun ama chu in lunginsietir raw se cheu. Chun ka nauhai chu chan an ni le ka chan el ding ni el a tih, a ta. Chuongchun anni chun lawmman chu an chawi a, tangka khawm chu a let hniin an chawi bawk a, Benjamin khawm an ṭhuoi a. Chun an tho a, Aigupta rama chun an zu fe a, Joseph hmaa chun an ngir nawk ta a. Chun Joseph chun Benjamin an kuoma um chu a hmu phing leh a enkawltu kuoma chun, Sawhai saw in sunga ṭhuoi lut la, ran that la, buotsai rawh. Anni sawn suna ka kuoma bu an fak ding a nih, a ta. Chuongchun ama chun Joseph thupek ang a thaw ta a, anni chu Joseph ina chun an ṭhuoi lut a. Chun Joseph ina ṭhuoi luta an um leiin an ṭi a, fe hmasak ṭuma ei ipa tangka a mi pek kirhai lei khan ani hi a mi ṭhuoi lut, ei chunga remchang zawnga mi thawin, eini le ei sabengtunghai le hin suoka um dinga mi man a tum a ni hi, an ta. Chun Joseph in enkawltu kuoma chun an va fe a, a kawtkhar bula chun an biek a, Aw pu, kan hung hmasak ṭum khan bu inchaw ding ngawta hung thla kan na. Chun hieng ang hi a na ri, buk kan tlung chun kan iphai chu kan hang hawng a, chun ngai ta, kan tangka seng chu kan ip bau bula a lo um ta seng a, kan tangka chu a buk ngai senga a lo um a, chuongchun kan hung chawi nawk a nih. Chun bu inchawkna dingin tangka dang khawm kan hung chawi a, kan tangka chu kan ipa tuin am a sie ti kan hriet si naw, an ta. Chun ama chun, Lungmuong takin um ro, ṭi naw ro, in pa Pathien chun in ipahaia chun ro a pek cheu a ni chu, in tangka kha ka hmu si a, a ta. Chun Simeon chu an kuoma a hung ṭhuoi suok pek ta a. Chun anni chu Joseph in sunga a ṭhuoi lut a, tui a pek a, an ke a sawp ta a, an sabengtunghai khawm chu bu a pek bawk a. Chun an lawmman hung chawi chu Joseph sun bu faa a hung inlawi hma chun a lo buotsai lawk a. Chutaka chun bu an hang fak ding a ni ti a hriet si naw a. Chun Joseph chu a ina a hung phing leh an kuta lawmman um chu in sunga a kuoma a chawi lut a, hnuoi sikin chibai an buk tawl a. Chun ama chun an chanchin an dawn a, In pa chanchin in hril tarpa kha a dam lai am a ni, damin a la um dem aw, a ta. Chun anni chun, Kan pa i siehlaw chu a dam lai a nih, damin a la um, an ta. Chun an lu an kun a, chibai an buk nawk a. Chun ama chu a hung dak a, a sang Benjamin a nu naupa chu a hmu a, Kha kha in mi tlum tak a chanchin in mi hril kha a ni, a ta. Ama bawkin, Ka naupa, Pathien lunginsiet raw se che, a ta. Chun Joseph-in a sang a hmu chun lunginrimin a tlak a, chuongchun ṭapna hmun inhmaw takin a zawng ta vat ta, pindan sunga a lut a, chutaka chun a ṭap suok ta a. Chun a hmai a phi a, va suok nawk a, an sum hram hram a, Bu fak siem ro le, a ta. Chuongchun ama ta dingin a tumin, anni rawi ta dingin a tumin, Aigupta mihai fakpuihai ta dingin a tumin an siem ta a. Aigupta mihai chu Hebrai mihai chu bu tleng an awtpui thei si nawh, chuong ang thaw chu Aigupta mihai ta ding chun a thieng naw a nih. Chuongchun a upa tak chu nau lutir nina angin, a naupang tak chu nau mi tlum a nina angin Joseph hmaa chun an ṭhung pei a. Chuongchun mak an ti tawl seng a. Chun Joseph chun a kuoma chanvohai chu an kuoma an hlan sawngtir pei a, Benjamin chanvo lem chu an chanvo popo nekin a let ngain a tam lem a. Chun uoin dam an dawn a, ama rawi chun an hlim ta hle a. Genesis bung 44. Joseph no inhmang thu. Chun ama chun a in enkawltu kuoma chun, Khahai ip kha an phur thei tawkin buin suksip la, an tangka seng chu an ip bau bula sie seng rawh. Chun ka no, tangka no kha an naupang tak ip bau bula sie rawh. A bu man tangka le khan, tiin thu a pek a. Chuongchun ama chun Josef thu hril ang chun a thaw ta a. Chun khuo a hung var phing leh anni chu an sabengtunghai le chun an infetir ta a, an fetir ta a. Chun khuoa inthawka an fe suok chun an la tlung hlat hmain Josef chun a in enkawltu kuoma chun, Tho la, mihai kha va hnawt rawh. Chun i hnawt phak phing leh an kuoma, Iengtizia thil ṭha nawa in thung am a na? Kha kha ka pu u indawnna le aisanna ngei a ni naw am a nih? Hieng ang in thaw hi in thaw suol a nih ti rawh, a ta. Chun a hnawt phak a, chuong thu chu an kuoma a hril a. Anni chun, Pu, iengtizie am a na hieng ang thu i hril hi? I siehlawhai hi chuong ang thil kan thaw naw ding zie chu. Ngai ta, kan ip bau bula tangka kan hmuhai khawm kha Kanan rama inthawkin in kuoma kan hung chawi nawk kha. Iengtin am i pu ina tangka amanih, rangkachak amanih inru thei kan ti leh, i siehlawhai lai hin tukhawm i hmuna taphawt chu thi raw se. Keini khawm ei pu suoka um el kan tih, an ta. Chun ama chun, Aw le, in thu ang pei chun ni raw se. Amiruokchu tukhawm ka hmuna taphawt chu ka suoka um raw se. Mi dang ruok chu sawisel bovin um in tih, a ta. Chu phing le chun inhmaw takin mani ip chu hnuoia an lak thlak seng a, mani ip chu an hawng seng a. Chun ama chun an upa taka a ṭan a, an naupang tak chenin a zawng a, chuongchun no chu Benjamin ipa chun a hmu ta a. Chu phing le chun an silfenhai chu an kei thler a, mani sabengtung chu an inphurtir nawk seng a, khuoa chun an kir nawk ta a. Chun Juda le a unauhai chun Josef in chu an va tlung a, ama chu chutaka chun a lo la um ta rawp a. Chun a hmaa chun a bawkkhup a, tawl a. Chun Josef chun a kuoma, Ieng thil am a ni ta leh in thaw ta hi? Keia ang mi hin ai an san thiem ngei ngei ti in hriet naw am a nih? a ta. Chun Juda chun, Pu, i kuoma ieng am hril tang kan ta, ieng am hril kan ta, iengtin am inhril veng tang kan ti leh? Pathienin i siehlawhai suolna chu a hmu suok ta a ni hi. Ngai ta, i pu suokhai kan ni a, ni ta hi. Keini le a kuta no an hmuna hmu khawm hi, an ta. Chun ama chun, Chuong ang chun ka thaw naw ding zie chu, a kuta no an hmuna chau hi ka suoka um a tih. Nangni ruok chu in pa kuoma lungmuong takin fe ro, a ta. Benjamin ta dingin Juda ngenna. Chun chu phing le Juda chun Josef chu a va hnai a, Aw Lalpa, lunginsiet takin i siehlaw hin i hrieta thu bau khat min hriltir rawh. I hrieta thu bau khat min hriltir rawh. I lungsen chu i siehlaw chunga hin inchawktir naw la. Nang chu Pharaoh ang elin i sie a, Pu, nangin pa amanih, unau amanih i nei am? tiin i siehlawhai hi min dawn a. Chun pu, keiin i kuoma hin, Pa tar sie le a tar tieng nau, naupang tak kan nei, chu u chu a thi a, a nu nauhaia chun ama chau chu a la um a, a pa chun ama chu a hmangai ngawt el a, kan ti a. Chun nangni i siehlawhai kuoma hin ama chu ka mita ka hmu theina dingin ka kuoma hung ṭhuoi thla ro i ti a. Chun pu, keinin i kuoma, Naupang chun a pa maksan thei naw ni, a pa a maksan chun a pa chu a thi el ding a ni si a, kan ti a. Chun nangin i siehlawhai kuoma hin, In mi tlum tak chu nangni le a hung thla ve naw chun ka hmel hmu ta naw ti niu a, i ti a. Chun hieng hi a na, i siehlaw kan pa kuom kan hang tlung chun pu, i thu chu kan hril a. Chun kan pa chun, Fe nawk phawt unla, bu tlawmte bek ei ta dingin zu inchaw nawk ro, a ta. Chun keinin zu fe thei ta naw ning unga, kan mi tlum tak hi kan kuoma a hung ve ding chun zu fe nawk el kan tih. Kan mi tlum tak hi kan kuoma a hung ve naw ding chun ama hmel chu kan hmu thei naw ding a nih, kan ti a. Chun i siehlaw ka pa chun kan kuoma, Ka nuhmei chun naupasal pahni a mi nei pek ti in hriet. Chun pakhat chu ka kuoma inthawkin a fe suok a, keiin awi nengin a um ni ngei a tih, ka ta. Chutaka inthawk chun ama chu ka hmu ta naw pang pang a. Chuongchun ama khawm hi ka kuoma inthawka inṭhuoi hmang a, tuoksuol a zu tuok chun ka lu inṭuk rak hin lungngaina inthlana